Singing on the Rain es otra de las canciones exitosas que la cantante francesa Sheila y sus bailarines Black Devotión hicieron exitosas en la década de finales de los 70s. Esta canción, que es uno de los clásicos de las bandas sonoras cinematográficas más famosas de la historia del cine, con su versión del actor y bailarín Gene Kelly como tema de la película musical de 1952. La canción es muy simple, sin embargo, Sheila and Devotion la llevan al género que prevalecía en ese momento, al género de moda, que es el género disco. Y el mensaje de la canción es muy simple. No necesito la luz del sol, estoy contento bajo la lluvia. Un mensaje positivo, lleno de alegría, que nos invita a apreciar todos los días soleados como las maravillas de la naturaleza que son la lluvia y cómo disfrutarla en lugar de cubrirnos de la misma y de la vida. Actualmente la lluvia, en aquellos tiempos amábamos la lluvia. Corríamos como chiquillos a mojarnos, a los arroyos, a bañarnos, y hoy las cosas han cambiado. Hoy hay lluvia, se suspenden las clases, sea una lluvia intensa o una pequeña llovizna. Creo que se les ha enseñado a los chavos de hoy, a los niños, que la lluvia no es buena. Antes la disfrutábamos donde quiera que estuviéramos. Así que jugar y cantar bajo la lluvia era una de las actividades que cuando niños disfrutábamos en aquel tiempo. Hoy la lluvia se ha convertido en un enemigo de la sociedad. Qué cosas de la vida. Amigas y amigos, soy Javier Noviembre. Apóyame con likes y suscripciones. Hazme llegar tus comentarios. Y no olvidemos, al mal tiempo musicalmente que estamos viviendo, qué mejor
escuchar estas canciones que nos recuerdan todo lo que hemos vivido, todo lo que hemos pasado y nos mantenemos sonrientes y positivos. Estas canciones que nos recuerdan la niñez, la adolescencia, porque recordar es vivir y estas canciones nos tocan el alma. Volvamos a vivirlas. Hasta la próxima.